Muy buenas a todos y sean bienvenidos a un nuevo video para este canal. El día de hoy tenemos este video unboxing de esta hermosura, el teclado mecánico Yejian Spark Series 2000 con switches Blue, o eran Eutemium Blue, algo así se llamaban los switches que lleva este teclado. Muy emocionado, la verdad, mi primer teclado mecánico y que teóricamente es RGB, así que vamos a ver, vamos a ver la caja un poquito así por fuera. Como ven, ahí está la cajita. Tiene un costo de casi 1000 pesos mexicanos en Mercado Libre. Les dejaré el enlace en la descripción si quieren comprar este modelo en concreto. Esta es la versión en teclado español. Fíjense que no me di cuenta de eso. No tengo problema con el teclado estadounidense, pero bueno, este es el español, así que vamos a aprovecharlo. Hacemos el unboxing rápido. No creo que tenga mucho realmente en su interior, así que vamos. Desplegamos aquí esto. Lo primero que nos encontramos son switches. Tenemos 3 switches Blue y 2 herramientas para extraerlos. Supongo que uno para las keycaps y el otro para los switches. Muy bien, muy útil si se nos llega a descomponer uno. Vamos al importante. Uy, ahí se oyó. Vamos a sacarlo. Tenemos, como ven ahí al fondo, un par de papelitos más que voy a sacar para leer y retiro la caja. Permítanme. Vamos a colocarlo aquí. Colocamos la caja de este lado, tampoco lo voy a tirar. Veamos los papelitos primero, si podemos hacer que enfoque. De hecho los está quemando bastante, déjenme, le bajo el ISO. Ahí está. Tenemos estos papelitos. Manual de usuario. Miren, esto va a ser importante. Es las funciones que voy a estar leyendo con ustedes, porque si no, no voy a saber qué onda. Así que vamos a ver eso. Tenemos también acá este papelito. Modelo, marca Yejian, ok. Póliza de garantía. Muy bien, no hay que perder nada de esto, todo esto hay que tenerlo bien guardado junto con los switches. Vamos a subir el brillo nuevamente. Ahí está. Muy bien, vamos a retirar esta bolsita que protege al teclado. Vamos a ponerlo a este lado. Vamos a darle la vuelta. Es pesadita, Ok, empezamos. Cable trenzado. Se ve normal. Cable en terminación trenzada. Se ve bastante largo. Mira, tiene una de estas cosas. Es bastante útil. Bastante útil para el acomodo. Está puesto aquí. Ok, está muy genial eso. Muy bien. Vamos a ver el teclado primero de cerca y luego lo conectamos, ¿va? Enfoque manual. Ahí está. Vamos a acercarlo. Ahí se ven las piezas. Uy, la cámara. Ponerlo en auto. Ahí está. Yejian es un teclado 60%. No tiene todas las teclas del lado derecho. Estoy igual que ustedes, no les sé. Así que en este caso son switches Blue. Ahí se pueden ver. Tiene sus patitas traseras. Ahí dice Yejian Spark Series 2000. Y el cable que por lo visto no es extraíble. Muy bien. Uy, ahora viene uno de los mejores momentos. Bueno, conectarlo primero. Nice. Nice. Vamos a acercar la cámara para que puedan verlo. Que puedan apreciarlo. Ese sonido. Oh, me encanta cómo suena este teclado. Me encanta definitivamente.
Muy bien, necesito el papel instructivo para ver qué onda con el RGB. Y voy a cortar el video porque no me deja grabar en 4K más de 6 minutos, así que permítanme y volvemos. Ok, ya volvimos. Ahora sí vamos a ver qué onda con el RGB. Sé que ustedes ven la hoja toda quemada, yo la veo normal, así que vamos a ver qué onda. Disminución del brillo, función abajo, función izquierda, función derecha. Aumento, función arriba. Pero quiero ver el intercambio. Cambio de color es función. Función y me parece que es esta. Ah, ahí está. Cambio de color, muy bien. Man. Qué hermoso, de verdad. Este color me gusta bastante. Voy a bajar el ISO para que ustedes también puedan observarlo. Ahí. No se ve. A ver si puedo subir el brillo. Esta es la intensidad máxima. Función. Función. Y flechita hacia abajo es menos luz. Más luz hacia arriba. Se supone que estos son para velocidad del movimiento. Pero ahorita solo estoy en modo colores. Deja ver cómo hago lo de movimientos. Grabación personalizada. No. Cambios de efecto de iluminación. Función y SL. Imagino que es este porque trae una M. Uy, no. A ver. No, ese no era. ¿Qué dice ahí? Oh. Oh. Oh, miren eso. Ok. Espera. Ok, estos son en memoria, ¿no? Algo así. Por lo visto. Man. Ok, a ver. Imagino que es restablecer de fábrica. No. ¿Sí? No sé. Ahora está este modo. Ok. Dejen, sigo viendo porque no me hallo. Oh. Vean esto. Función block. Va y regresa. Función block. Enciende la línea. Ok. Función, otra vez block. Y imagino que ahí está. Normal. Ok. Otra vez le di. No hizo nada. Ok, ahí se puso este modo donde se iluminan las teclas que presiono. Función M. Ok. Y volvimos al modo normal. Ok, aquí se quedaron iluminadas esas teclas que imagino que guardé en memoria. Ah, no, se va iluminando diferentes zonas. Ok, aquí puedo variar la velocidad, ¿no? Sería lo más rápido. Mientras más bajo, más lento sería teóricamente.
Función M. Ah, mira, esto va cambiando. Buah, qué hermoso teclado, sinceramente. Guay, es que la escritura ni se diga. Muy bien, chavos, momento ASMR, cierren sus ojitos, vamos a ver, no se crea. Bueno, llevan rato escuchando cómo se oye este teclado. Y está hermoso. Necesito probarla más porque no sé qué onda con la latencia. No sé si... Por lo visto no tiene latencia. Aquí estoy enfrente de la computadora. Pero hay que probarlo. Este es el unboxing de este teclado, el Yayan Spark Series 2000. Que les dejo el enlace en la descripción si les interesa. Es mecánico, tiene switches blue. Venden con switches rojos y creo que cafés, no me acuerdo. Ahí decía cuáles tienen. 900 pesos mexicanos, aproximadamente casi 1000 actualmente en Mercado Libre. Si les interesa, abajo en la descripción. Y pues nada, los dejo aquí con el sonidito. Uy, ya tengo contenido para el canal de ASMR. Adiós. Perfect.